Kita digalakkan untuk berkata jujur, baik itu dalam berjual beli, dalam berjanji, kadang-kadang pun janji kepada ahli keluarga, kepada anak-anak. Kalau berjanji, maka kita kena penuhi janji itu, kena kotakan janji itu. Demikian juga kita berkata jujur hatta di dalam mimpi juga. Jangan sekali-kali berdusta hatta dengan menggunakan mimpi. Bahkan ianya adalah sangat berbahaya bila mana seseorang berdusta dengan mimpi berbandingkan kepada orang berdusta di masa ia jaga. Karena berdusta di dalam mimpi, karena mimpi itu bahagian daripada wahyu, maka berdusta dalam mimpi. Bila mana mimpi itu lebih-lebih lagi menggunakan nama-nama orang yang mulia di sisi Allah, maka khawatir ia telah melakukan dosa yang lebih besar berbandingkan kepada dusta yang dilakukan ketika ia berada dalam keadaan jaga. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya mimpi itu atau wahyu itu ada 40 cabang lebih. Salah satu daripada cabang-cabangnya wahyu, mimpi yang baik. Mimpi yang baik. Maka cabang wahyu itu adalah mimpi. Maka jangan sembarang seseorang itu untuk menceritakan tentang mimpi kalau dia tidak benar-benar melihat di dalam mimpinya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, terputuslah wahyu dan yang ada baki atau sisa daripada wahyu adalah al-mubasyirat. Apakah al-mubasyirat? Ar-ru'ya as-salihah, mimpi yang baik. Walihada di dalam tata cara atau adab orang yang bermimpi dengan mimpi yang baik, hendaklah dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, berharap semoga mimpi yang baik itu membawa kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Yang ketiga, tidak bercerita akan mimpi tadi kecuali kepada orang yang terpercaya, ini orang yang amanah. Jangan cerita di Facebook akan mimpi, jangan cerita di Twitter pasal mimpi, karena tak semua orang yang membacanya boleh menerima, dan ianya akan menimbulkan akan satu fitnah bila mana tidak berhati-hati. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana dalam kitab Al-Adhkar, bila mana seseorang bermimpi yang baik, hendaklah dia bersyukur, memuji kepada Allah dan menceritakan kepada sesiapa yang ia percaya kepadanya. Fahimtum? Hadza berkenaan dengan mimpi yang baik. Adapun mimpi yang tidak baik, maka ianya bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan. Kalau mimpi yang baik itu kita diperintahkan untuk menanamkan harapan baik, karena bermimpi dengan mimpi yang baik, bila mana seorang bermimpi dengan mimpi yang tidak baik, maka hendaklah ia berkeyakinan tidak ada perkara yang tak baik akan berlaku kepadanya. Ya, ini tak sama orang mimpi yang baik dengan mimpi yang tak baik. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memberitahukan tentang mimpi yang tidak baik, kata baginda Rasulullah, itu adalah permainan syaitan dan tak akan berlaku apapun kepada kamu. Tapi kalau mimpi yang baik, maka ianya adalah bahagian daripada wahyu dan perkara baik akan menimpa kepada kamu. Hadza berkenaan dengan mimpi yang sebenarnya. Namun jangan sekali-kali kita menceritakan tentang mimpi yang kita tidak tengok betul dalam mimpi. Contohnya dia bermimpi. Apa dia punya mimpi? Mimpi ia salat di masjid. Masjid apa dia tak tahu. Esok hari dia cerita, semalam aku mimpi ikan Masjidil Haram. Atau kau pergi Masjid Nabawi, contohnya. Padahal dia tak pasti, padahal dia tak yakin. Tidak boleh menceritakan tentang sesuatu yang tidak dilihat di dalam mimpinya.
Apatah lagi dia mimpi. Apa mimpinya? Pergi kedai mamak, pergi kedai makan. Esok dia cerita, aku pergi umrah. Umrah ke kedai mamak ke? Umrah pergi kedai makan. Hada yang begini ini adalah satu salah besar. Ya, mungkin nampaknya perkara kecil masalah mimpi. Apatah lagi kalau dia bercerita, aku mimpi semalam Rasulullah SAW. Padahal dia tak mimpi. Kemudian dia cerita macam-macam dalam mimpinya, guna nama Rasulullah. Khawatir ianya adalah bahagian daripada berdusta kepada baginda Rasulullah yang Nabi bersabda, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berdusta dengan atas nama aku, maka hendaklah dia bersiap sedia untuk dicampakkan ke dalam api neraka. Bermakna orang yang berdusta dengan menggunakan nama Nabi Muhammad hatta meninggalnya di tengah-tengah Ka'bah, hatta dalam keadaan umrah atau dalam keadaan haji, kalau tidak bertaubat daripada perbuatannya berdusta dengan nama Nabi Muhammad, falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka hendaklah dia bersiap sedia untuk dihantarkan ke api neraka, waliyadzubillah. Oleh sebab itu berhati-hati bila mana dalam berkata menisbahkan kepada Rasulullah ataupun mimpi. Faham Tom? Hada bahaya orang yang bermimpi bila mana dia tidak melihat dalam mimpinya. Lalu bagaimana dengan orang yang mendengar mimpi? Bila mana seseorang mendengarkan mimpi daripada orang lain, kalau mimpi orang itu mimpi yang tidak baik, kita tegur kepada dia. Wahai sahabatku, kalau mimpi kamu mimpi tidak baik, maka kamu jangan cerita kepada sesiapa. Karena kalau mimpinya tak baik, kita tak boleh cerita. Tapi kalau dia runsing, dia tak boleh tidur ke, dia stres ke, ingat kami mimpi itu, mimpi yang tak elok, dia terpaksa cerita nak tahu jawabannya. Maka dalam hal ini kita sebagai orang yang mendengarkan mimpi, yang mimpi itu tidak baik, kita kena berikan semangat kepada orang yang bermimpi tadi, bahwasanya mimpi yang tidak baik itu datangnya daripada syaitan, dan baginda Rasulullah sudah memberikan jaminan bahwasanya mimpi yang tidak baik tidak akan membawa perkara yang tidak baik kepada orang yang bermimpi. Hada bila mana mimpinya mimpi tidak baik. Tapi kalau mimpinya mimpi baik, maka kita sebagai orang mendengarkan mimpi tadi, kita tidak dituntut untuk percaya, kita pun juga tidak boleh untuk mendusta. Sebab yang melihat dalam mimpi orang itu, dia cuma cerita. Kita ini hanya dengar cerita. Maka di dalam kita mendengar cerita yang namanya khabar, khabar itu boleh betul, boleh tak betul. Jadi bagi kita yang mendengarkan mimpi orang lain, adakah wajib untuk kita terima? Tidak. Adakah wajib kita tolak? Juga tidak. Jadi bagaimana kalau kita berhadapan dengan orang yang bercerita tentang mimpi? Kalau orang yang bercerita mimpi itu orang yang baik, orang yang saleh, orang yang tak tipu, orang yang tidak pernah berdusta, maka melihat daripada zahir perbuatan orang itu seperti mana kita kenal, maka dengan mimpi itu adalah mimpi yang benar. Walaupun kita tak tengok, ya walaupun kita tak tengok, pasal apa? Pasal dia orang yang jujur, pasal dia orang yang amanah, jadi tak mungkin dia akan berdusta. Faham Tom? Jadi kalau kita berhadapan dengan orang yang mimpi dan mimpinya itu mimpi tentang kebaikan, dan orang yang bermimpi tadi adalah orang yang baik, maka kita mengatakan kepadanya khairan tara khairan yakun. Mimpi baik yang kamu nampak, perkara baik yang akan kamu dapat. Faham Tom?